Саха СССР үтүөлээх учуутала, саахымакка СССР спордун маастара, педагогическай үлэ тыыл бэтэрээнэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Мэндэ Тихонович Таппыров төрөөбүтэ 90 сылынан дойдутугар Чөркөөххө биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһии буолла. Күрэхтэһии хаамыытын Парасковья Татаринова сырдатар. Саахымат спордун киэҥ эйгэҕэ тарҕаппыт элбэх саахыматчыты иитэн таһаарбыт Мэндэ Таппырова оҕо сырыттаҕына аҕата саахымакка үөрэппит. Оттон аҕатын Тиихээн Сэмэнэбиһи Ойуунускай үөрэппит. Биэстээҕиттэн оонньуур үһү Мэндэ. Улахан дьоннор ыйын кыайталыыр үһү. Оччолорготтон аахмат наһаа улаханнык айдал үйэ да буолуо. Инньэнэн ол онно-манна барарыгар Мэндэнэн наар илдьэ сылдьар эбит. Күрэхтэһии швейцарскай систиэмэнэн барда. Барыта 28 Чөркөөх олохтооҕо уонна Чөркөөхтөн төрүттээх дьон сэттэ эргииринэн күрэхтэстилэр. Саамай кыра кыттааччы бастакы кылаас үөрэнээччитэ Вика Сысолятина улахан дьону кытта эгил-тэгил оонньоон сөхтөрдө. Аны бастакы туурга киниэхэ түбэстим. Оҕо буолан киһим биир куттанар, хайдах оонньуурун билбэт буоламмын, эрэхэтийэммин уһунбаайдык оонньоон кыайдым. Саахымат дьиэ кэргэн биһириир спорда буоларын бу күрэхтэһиигэ көрдүбүт. Ол курдук Александра Ионовна Жегусова үс сиэнин кытта кыттыыны ылла. Аксинья кыйтарын кэбистим, алхас перзен олордон биэрэммин. Инньэ гынан үс перзенэн күөйэн хаайан ырыам аат биэрди. Оттон Людмила Сысолятина икки кыыһынаан кытынна. Бэйэтэ дьахталларга бастаата, кыргыттарга Виката бастаата, Олесята үһүс миэстэ буолла. Бииргэ төрөөбүт быраатым эмиэ кытта сылдьар, биһи уопсайынан бары үс бииргэ төрөөбүттэр үһүөн Мэндэ тиэхиньэмискэ оскуола үөрэнэ сылдьан дьарыктаммыппыт. Эр дьоҥҥо Степан Порохов сэттэ эргииргэ утарсааччыларын барыларын кыайан эрэллээхтик бастаата. Бэйэм да соһуйдум. Мин дьарыгым тугум баар эбит, үөрэҕим баар эбит диэн мин үөрдүм. Күүстээхтэр бааллар. Маннык күрэхтэһиигэ кыттааччы таһыма таһыччы үрдүүр, онон элбэх күрэхтэһиилэр тэриллэллэрэ буоллар диэн саахыматчыттар баҕа санааларын тиэртилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.